Tais-toi! Criait le major, les veines des tempes gonflées. Tu marcheras comme les autres! Je suis commandant! Tu entends? Commandant! Qu'est-ce que tu me dois? Le biffin, hébété, le regardait. Mais je ne sais pas! Je ne vous dois rien, monsieur le major! Tu me dois le respect! Hurlait Barbaroux sautant sur sa selle. Tiens-toi droit! Tends la main! Je t'ordonne de tendre la main! Naturellement, ta main tremble. Tous alcooliques, fils d'alcooliques! Eh bien, fiche-moi le camp! Les autres marchent, tu marcheras! Et que je te vois pas traîner derrière, ou gare le tourniquet! À la halte, étendue derrière la ligne des faisceaux, les hommes se délassaient. Les nouveaux, le corps moins endurci, ne débouclaient même plus leur sac. Ils se couchaient sur le dos, le barda remontait sous la tête, comme un dur oreiller, et sentait frémir la fatigue dans l'enjambe, endolorie. Sac au dos! On repartait en clopinant, on ne riait plus, on parlait moins fort. Le régiment qui tout à l'heure emplissait la route poudreuse jusqu'au dos des coteaux se perdait dans une buée légère. Bientôt, on ne vit plus la tête du bataillon, puis la compagnie elle-même ondula dans la brume. Ce soir allait venir, on entrait dans du rêve, les villages se reposaient, la journée terminée et leur haleine agreste de bois brûlé montait des toits pointus. On s'était battu en septembre dans ce pays, et tout le long de la route, les croix aux garde-à-vous s'alignaient pour nous voir défiler. Près d'un ruisseau, tout un cimetière était groupé. Sur chaque croix flottait un petit drapeau, de ces drapeaux d'enfants qu'on achète au bazar, et cela tout claquant donnait à ce champ de mort un air joyeux d'escadre en fête. Sur le bord des fossés, leurs files s'allongeaient, croix de hasard, faite avec deux planches ou deux bâtons croisés.